Hello, မင်္ဂလာပါမျိုးတွေမင်္ဂလာပါအဲအားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာဒီမှာဘောရာကြီးဒီမှာကျွန်တော်နေထိုင်ရာမျိုးကျွန်တော်ရဲ့မျိုးကိုဒီမှာလားလေတဲ့ခိုက်တန်လေးတွေ့လို့မို့ဒီမှာမောင်းနှောင်းဆုံတော့မောင်းနှောင်းဆုံလုံးလေးကိုဒီမှာလက်ကလေးလွှတ်ရတာပါဗျာမျိုးတွေကိုနှုတ်ဆက်တာပါယခုလောလောဆယ်တော့တရင်ကောင်းတွေပေါ့ဗျာတကယ်တမ်းပြောရင်ဗဒတ်တွေပဒတ်တွေအခုအလင်းဝင်လာတဲ့သတင်းတွေဒါတွေကသတင်းကောင်းတွေပေါ့ဗျာပဒတ်တွေလင်းဝင်လာတဲ့သတင်းတွေပဒတ်တွေအခုအဖမ်းခံရတာတွေပဒတ်တွေမှာပဒတ်တွေအကင်ခံရတာတွေဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအတွက်သတင်းကောင်းပဲဗျာကျွန်တော်ပြောတာမကြခင်ငြင်းညမ်းလာတော့မယ်ဆိုတဲ့လက္ခဏာဒါလက္ခဏာမကြခင်ငြင်းညမ်းတော့မယ်ဆိုတဲ့ဒါနမိတ်လက္ခဏာရှေ့ပြေးနမိတ်တွေပါပဲရှေ့ပြေးနမိတ်တွေပါပဲကျွန်တော်တို့ကဒီလမ်းကိုမြင်ထားပြီးသားကျွန်တော်တို့ကစားရတာဒီလိုလမ်းဆုံးမယ်ဆိုတာလည်းမြင်ထားပြီးသား အဲ့ဒါကြောင့်မလို့လဲဒီမှာဒါကဘာတဝမ်းမှာလည်းပဲအလူခံစားနေတဲ့အခုခွက်ခောက်စားနေတဲ့ခွက်ပြစားနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေလည်းတယောက်နဲ့တယောက်နဗန်းတက်နေကြတာခင်ဗျားတို့တွေ့တယ်မဟုတ်လားအခုနဗန်းတက်နေကြပြီခုနဗန်းတက်နေကြပြီကျွန်တော်တို့ဒီဥရောပမှာရှိနေတဲ့လူတွေကိုကအခုခွက်မခောက်နိုင်တော့ဘူးခွက်တန်လည်းမကြတော့ဘူးခင်ဗျားတို့ခွက်တန်ကြားသေးလားအခုဥရောပမှာရှိနေတဲ့လူတွေခွက်မခောက်နိုင်တော့ဘူးအခုတကယ်တမ်းပြောရင်တော့ဟိုတစ်ချိန်တုန်းကလောဒေါ်ဆဲစုကြည်ဘာနေဆိုလို့ရှိရင်မွေးနေဆိုလဲဟောဖြစ်တာဒါအခုအမေရိကလောက်ပဲရှိတော့တာနော်ကိုရီးယားလောက်ပဲရှိတော့တာကျွန်တော်တို့ဥရောပမှာမရှိတော့ဘူးမရှိတော့ကျွန်တော်လည်းပါသေးတယ်လေဟုတ်တယ်လေကျွန်တော်လည်းပါသေးတယ်ကိုကောင်ကိုပေါ့ပေါ့ပြန်လာတော့တယ်ဒါမျိုးတွေပေါ့ဗျာဒါတွေကဘာမှဆိုင်းတဲ့ကိစ္စတွေမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒီကနေ့တော့ရှောက်ဘူးတယ်တည်လဲတည်တယ်ထက်ထဲဝင်ဝင်လဲကျွန်တော်နိုင်တဲ့ဘက်ကအုတ်ချက်သဲတွင်နေနဲ့ကိုညီခဲ့ဘူးတဲ့တွေကြီးပါပဲဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့အခုအချိန်မှာဘာကြောင့်ဒီလိုမျိုးရက်တီရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကမြန်မာပြည်ကိုငြင်းညမ်းစေခြင်းနဲ့စူးစီးစေခြင်းနဲ့အားလုံးငြင်းညမ်းစေခြင်းကျွန်တော်ဒီတစ်ဖွဲ့တည်းအတွက်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ရက်တီမှုကလည်းမြန်မာပြည်မှာရှိနေတဲ့နီနီပြပြဝဝစိမ့်စိမ့်အားလုံးအတွက်ရက်တီပေးတာတိရ။ဘာကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီလမ်းကျောက်ကိုသိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီလိုပဲသွားမှာအဲ့တော့မဟုတ်တာတွေရှောက်ပြီးတော့ဟိုဘက်ကခေါင်းဆောင်တွေကမြောက်ပေးမြောက်ထိုးပင့်ကော်နဲ့သူတို့နေရာရရေးအတွက်ဗျာအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်။မြောက်ထိုးပင့်ကော်တွေလောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကမနေတာပဲနဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ထလာတာနော်။ရက်တီပြရတာကိုမောင်စိုးလို့ဆိုဟိုကတက်တက်ဝင်ရက်တီပြခဲ့တာဗျာ NLD အလန်ကြီးကိုအယုံဆုံးပေါ်ခေါ်မယ်ဆိုလောက်ခဲ့သူပေါ့ဘယ်ပေါ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒါပထမဦးဆုံးကျွန်တော်ကဆယ်လီဖြစ်ခြင်းလို့မဟုတ်ဘူးဗျာကျွန်တော်တို့တချို့ကဆယ်လီဖြစ်ခြင်းလို့ပြောကြတယ်ကျွန်တော်ကဆယ်လီဖြစ်ခြင်းလို့မဟုတ်ဘူးကိုယ်နိုင်ငံအတွက်ကျွန်တော်တို့အမျိုးသားရေးအတွက်ကျွန်တော်တို့ဘာသာသာသနာအတွက်ကျွန်တော်ကထိခိုက်လာပြီလို့ယုံကြည်လာတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော် NLD အလန်နဲ့ဒေါန်သက်စုကြည်ကိုမိရှုပ်ပြီးဆန္ဒပြခဲ့တာလေဒါပဲကျွန်တော်ဆန္ဒပြခဲ့တယ်ဆိုတာကအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ကဒေါန်သက်စုကြည်အလန်ကြီးကိုဒေါန်သက်စုကြည်ရာကိုမိရှုပ်ဆန္ဒပြခဲ့တယ် NLD အလန်ကိုကိုပေါင်းစိုးကဒီနေ့ကစပြီးရောကျွန်တော်ဒါကမိသိန်းကျုံလိုက်တာကျွန်တော်ကမိသိန်းကျုံလိုက်တာအခုအဲ့ကျွန်တော်ပြောလိုက်တဲ့အချိန်ပဲကျွန်တော်ပြောလိုက်တဲ့အချိန်အခုဖြစ်နေပြီအရင်ကရေရတောင်းတော့အဲ့ရေရတောင်းအားပေးခဲ့တာကိုပေါင်းစိုးဆိုလို့ရှိရင်အမျိုးကဆန္ဒပြမှုတွေပါဆိုလို့ရှိရင်သူကစီစဉ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကရောက်ပြီးဟေးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စီစဉ်မှုနောက်ကိုလိုက်တာပဲကျွန်တော်တို့လည်းဒါအော်ဒီရှင်သဲတွင်းမှာပြနိုင်တဲ့ဘက်ကဟိုအရင်ကလည်းဆန္ဒတွေပြခဲ့ကြတယ်အဲနောက်ပိုင်းကျတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်တယ်နိုင်ငံရေးဟာဒီလိုသွားနေလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးနိုင်ငံရေးဟာအဖြေကိုရှာမှာနိုင်ငံရေးဟာပြဿနာကိုပြဿနာထပ်ဆင်းလို့မရဘူးဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့အမျိုးပြပရောက်တဲ့ဒီပေါ်မှာဆိုတော့နိုင်ငံရေးအမြင်မတူတူတွေကနားလည်လာကြပြီအဲ့တော့အဖြေကိုလိုချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့အဖြေကိုထားရှာတာပါနောက်တစ်ခုကအဲ့ကြောင့်မို့လို့မြန်မာပြည်ထဲမှာအဖိနှိပ်ခံနေရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတန်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပါဇက်ပေါက်ကနာဆာကရဲ့ပါဇက်ပေါက်လည်းမဟုတ်ဘူးပြီးတော့ NUG ရဲ့ပါဇက်ပေါက်လည်းမဟုတ်ခင်ဗျားတို့ပြည်သူတွေထဲမှာမှလေတကယ်အဖိနှိပ်ခံနေရတဲ့ပြည်သူတွေရဲ့ပါဇက်ပေါက်ပါနော်ခင်ဗျားတို့မပြောနိုင်တော့ကျွန်တော်ပြောပေးမယ်ပြီးလားဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှမပြောပေးလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့ကအခုဆိုရင်ချိန်ချောက်ခံရတယ်ဖိနှိပ်ခံနေရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေဘာကြောင့်ရက်တီရဆိုတော့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တက်လာတာနော်အလကားမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကိုယ်တွင်းကိုစားပြီးတော့အမုန်းလည်းမခံအစဲလည်းမခံဒါမှမဟုတ်အဲ့လိုမျိုးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မြေတားစေတနာဘသူတွေအတွက်လို့ဆိုအဖိနှိပ်ခံရတဲ့အတွက်ပါဗျာသိလားနော်အခုဘာမှအဖိနှိပ်မဟုတ်ဘူးအခုဆိုရှင်ပိုတော်ဆိုးသွားပြီကျွန်တော်တို့ကအားအောင်ပိုရှိလာပြီနော်အခုနှစ်ယောက်အားရှိတယ်အားကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနိုင်ငံကိုနိုင်ငံရဲ့တာဝန်ထမ်းဆောင်တဲ့အခါမှာပြည်သူရဲ့တာဝန်ကိုပြည်သူကိုအကျိုးပြုတဲ့လုပ်ငန်းတွေလုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဘယ်နေရာဘယ်နာဘယ်ဌာနမှာပဲရောက်လှုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကပြတာပဲနိုင်ငံသားမှာပဲရောက်နေနေပြည်တွင်းမှာပဲရောက်နေနေကိုလှုပ်လို့ရတဲ့နေရာကနေပြီးကိုတက်နိုင်တဲ့နေရာကနေလှုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာကိုပြတာပဲအဲဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ကပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ပုံကိုယ်တွေရောလေအခုပြည်သူစစ်တွေဖွဲ့နေပြီပြည်သူစစ်အားကောင်းတဲ့နေရာတွေမှာအခုငြိမ်းချမ်းနေပြီအေးချမ်းနေပြီအဲဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံထဲမှာပြည်တွင်းထဲမှာရှိနေတဲ့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်ချမ်းမြတို့တွေရာလည်းပဲ
ปีดูเสมาอาบีจ้าวะไว้ยังจ้าวะอารมณ์ยังไงจ้าวะดาลิวโรจโนไม่ได้ยังแข็งจริงเลยปีดูเสด็จเราจโนเปลี่ยวจริงเลยจโนเราเปลี่ยวจริงดีจ้ามาเลยปีดูเสด็จกองร้องหมดเลยมาอุ่นเนี่ยบ่เนาะแต่พ่อเอ็มมากะกูจะเต็งงานซะกูบัดดี้บ้าเจ้าเบี้ยวเนี่ยจ้าวะเลยบัดดี้บ้าเจ้าคุณลุงมีจ้าเชิงน้อยเลยตีละบัดดี้จ้าเชิงงานจ้าวยังตุลกาแต่พ่อเอ็มจีดูอารมณ์เราเนี่ยปีดูเสด็จจโนจ้าเบี้ยเนี่ย มีนี่เปียเปียว่าว่าเซ็งเซ็งอาลงด้วยดันหนูขึ้นยี่ยี่สิบบาทยิงเชียงมือด้วยขณะเราเย็ดที่ยาเลยลูกตัวท้าสิจินเนี่ยเนาะใช่ไหมเนี่ยมันเนี่ยด่ามันกันมาไปคุณเลดีโลไปเย็ดที่บีโลนี่เลยลูกจันโอรัวยงจีวาเลยคุณโลนี่เลยปกุเรียพิวเอซีเอ็นดีเอวายลูกตัวเขาจะเจ็บมือสีบ่าวกูลาบีอันเดอร์พิวเมสุยเนาะยันต้องเปียไหมกูลาบีอันเดอร์มันพิวสุยอีเชียงเชียงประตูมือสุดไม่บอกอาลงเนี่ยมีนี่ว่าว่าเปียเปีย อารมณ์อ่ะอีเชียงเชียงนี่ในหมดเลยเราด่าไปเอาเด็กคุณจะน้องพี่เนี่ยสุดด้วยอยู่ปีจ้าจะน้องเอ็นนั่งลงได้ป้าเจ้าดามิวบ่เนาะจะน้องนั่งลงได้ด้วยเนี่ยจะน้องพี่มาอย่างเดียวตัวเด็กคงลงอ่ะตะเกียร์นะปีดูด้วยปีดูตะเกียร์เช็ดอ่ะนายเงาตะเกียร์เช็ดอ่ะตั้งปีตะเกียร์เช็ดเลยน้องยังยังอยู่ตะเกียร์เช็ดเลยนายเงาอยู่อพีดีตะเกียร์ยากจริงนะเจ้าตัวน้องเจ้าตัวน้องท่าเสียไปก็เนียยากอีด้วยโอ้โหพวกเราแบบพี่พี่เส
zatu. Nampak tu di Mahabru mas zatu, di Mahabesoma. Aduh, anjing kan ni zaga, bermasuk mas zatu. Cuma ti ni bi. Ti ni tu aja polo. Di zaga hau pion yang ni dah. Di tak cie hau pion suri ya sudah kaca lo. Jono saya ni lah, no. Oh deh, biar dekai biar jono ru nengah lah. Jono ru teteh ni degu, jono ru buat deh damah. Di lo cungai ada sura lo. Di jei mahve biar. Jono biar ni deh dah. Nampak mas sura. Nampak tak boleh mas sura. Dekai nampak tak boleh mas. Dekai Nasun tak boleh soraga, tuju biar deh deh soraga. Jono ru nengah, deh deh nama ibe dekiran biar. Nasun tak boleh soraga, tuju dekiran biar. Dah meru, tuju nasun tak boleh soraga. Rasanya nasi ngoh dah nasun tak boleh. Nasun singgoh boleh lu biar deh. Ame jono ru nengah mah, meisawara, meisawara. Di lo maju ne, an di meisawara de dekiran biar. Maju ne nengah ini usaha dia dah nasun jeme. Demokrasi ni pada lain, kemarau jono ru deh, khusus dah tiap iba. Demokrasi soraga, madu kue biar muka lek ayam eh, madu kue biar ayam yang lek ayam eh, madu kue biar ayam DJ dekoh lek ayam eh, dari golu mian nale laja bi, nale laja bi, turu kune kalle nale laja bi, nale laja le biar ku biar bi, lo biar om le biar ku tu lo si lewen laja le, jono ru a josu le, lewen laja le josu le, nauta le laga jawa, kemarau doro si biar tu lo be, kemarau ye. Kemarau ya, mimi. Kemarau mimi kau ni dah dua ratus ribu atau lebih. Kemarau lene ke? Mimi ni apa? Mimi rosie tu blog. Mimi rosie dia apa? Mahal deh. Mimi ni apa? Aku harga. Kemarau kemarau mimi kau apa? Di sini mimi kau deh nara mahal deh. Kemarau ini dua ratus ribu kau mahal. Mimi rosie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  apa? Biar ni bi. Lene kiri di cabi. Ngadaru biar wengai jaro. Lena wengai jaro. Nino cahlu di dekhan mimi jaro. Nino biar ni dah aman kan? Mee. Amankah, ini lom juga benda asyik ni. Sekarang juga dosu dia mabiau, berokah mabiau. Ngadaru temiru, ngau tokan ni ni, ngadaru temiru. Nino tu lejala, ngaru tu le ati makan ni, anuji tu le ati makan ni. Jala baru tu bah ati makan ni. Nino lena wenbi, ko ane ko ini si logai sahau bi, nengai ko loja, ni mabiau rari. Jala ni mabiau rari ko lekhan ya, rari ko lekhan bi loa mabiau. Dosu dia lah beroma biau mabiau. Pero mah biar mah mu, dosu jadi time mesti deh di dekat biar lah. Cepat di ni amat cepat tu ya, bukan? Cepat pidu dia tu ada agali, sekarang sekarang bawa yang solusi, satu macam nak tulang sahut loh, betul lah. Aku lima ciri pada nak cila dah, songsong biar mian barai, ada dia songsong jalan. Tapi macam cepat mian kapal soli, di ane di usang tu tangga deh lupa di tatai ye, mah ayu ni cepat mian biar pidu dia nanya yuk pos, siapa yang salah jalan, betul lah. Siapa yang salah biar? คือที่ฮันนี่เชี่ยวเหมือนแล้วมาจนเราก็มันน่าสับปูพี่ของพี่มาเลยจนเราเนี่ยจนเราอยู่ที่เดียวกันอ่ะมีอะไรพี่ของพี่ด้วยไหมจ้าเพราะพี่ของพี่สุราก้ามูไปสุราเอ็มเดียมูเลยอ่ะสุราเอ็มเดียมูเลยอ่ะจนเราลูกน้าลูกเลยไล่ไม่เลิกเชียวน้าลูกข้าตัวเชียวอ่ะเพราะก็ไม่สุราอันนี้สุราเชียวสุราก็ยอมมาเชียวเนี่ยพี่เชียวเนี่ยพี่จนเราลูกคนนี้ก็เชียวเนี่ยพี่จ้าจะน้าลูกเลยเลยตัวเราเชียวเนี่ยพี่จนเราสิมาจนเราเอ็มเซมิวตาจีเ
ဒီကနေ့ပြီရေချာနေပြီစစ်ဆုပ်နေပြီတကယ်တမ်းပြောရင်ဟုတ်ရင်ကတော့ဗျာခေါမစိုးတော့ပေါ်ပြလို့အញ្ញမ်းဖြစ်လိုက်တာဟုတ်ဗျာတိလားဖြစ်တဲ့ခါမှာသူတို့က
ไอ้แค่เนี่ยโอ้ไม่ใช่เลยเปล่าปีนี้วุ้นลุ่ยชิ่งอ่ะกองเนี่ยนะไม่ชอบมาตัวเนี่ยบ้ากองไม่ใช่ปีนี้เราเวลาเย็นมาไปเราทำไม่เจ้าเอาเด้อไอ้ลุงมีอยู่แค่ตัวละพอพี่ละข้าวเช้าอีกคู่ลุ่ยพี่นั่นเองมั้ยไอ้เราคู่เช้ามาดูดีก็เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงตัวแลมเพียงกองมี อ๋อกูมองดูเบี้ยวสุดเลยตู้มีอยู่เลยมาปฏิบัติกูอ่ะกูรู้ว่าเจ้าชายกูมีเลยเปล่ากูรู้ว่าดาริยาเด็กแก่นั้นเด็กแก่นั้นเลยจุนเสียไปเด็กแก่ปีนี้อาชีพเด็กปุ๊กกูเด็กแก่นั้นเสกงนั่งลงกองชีพเด็กปุ๊กกูอ่ะไปรู้มาไหนไงอยู่รู้ไม่รู้กูไหนไงยังมากูทำอยู่เจ้าเบ็ดดิอันนี้อยู่ที่อะไรเป็นเสกงนั่งลงกองมั้งสิบูตัวปีนี้ได้จริงแต่ไม่ได้จริงไม่ได้บูตัวต่อเลยตัวที่เสกงนั่งลงกองมั้งสิบูลุยงมาดิลุยงม
ตั้งไม่ได้เช่ามาแต่ข้ามาดีลูมิวยงมาปัสสาวะมิวอะไรมาพิบูเสียเสียมาเรียบพงศ์นี่เดียวกองลงมันน่ะตั้งการอะไรกองลงก็ลงจังขันนี่อะตัวใหญ่ดีตัวนั้นอยู่จันทร์ว่าบอลลูนนั้นไม่เป็นเช่นนั้นลูกยิงเจมูจีคู่ลงมันน่ะอะไรจีว่าเปียตงเสียเสียตัวนั้นยี่เป้ไอ้ตัวนั้นยี่วิวจันทร์ว่ากูเล่นไม่แข็งหรอกไม่รำมาอะกูดูเรียกองลงได้สีได้ดูเขาได้สีได้กูไอ้รอตัวตัวนั้นจ้าเช่านั้นอันนี้จะเป็นแบบยาวตัวเลยตัวว่าสีวายแบบ
NUG pay itu apa lah lah. Tadi ya siapa ye? Siapa ye? Kena tu miao ji. Kena tu terus kau kau dah, kau kau dah. Miao miao ni ni kau kau dah. Tadi yang mulu miao yang nong tengah jual dah. Pepe sese lukan lu jual dah. Lukan pepe sese lukan soalnya sekarang. Tapi alang alang jual dah mahu. Terus dia kau miao ni dah. Tadi lu kena tu jual lu miao me. Jenaruh ngapai ni om ni ni jenawa, jenaruh di masih ni deh, perikat kara, alam hati bila, dah NUGP terus loko deh, bau ni jauh ni, biu biu jauh ni, tiri jauh ni, tadi ya agung luar, kena tu dah business ni, terus aku main business ni tadi. Business jenaruh bila mana, ni ngaji siapa bau sali, umat dia jenaruh sign pun ada, jenaruh sign mah mah pay almi wana, K pay lo, MT MPT pay lo, adi ku ramai NUGP pay lo bau sura, terus aku kau mesti lo, siapa ini lengan tu kuat. Oh, jenah senar. Tanda siapa yang lalu ni dah lah. Kena orang nanya ini mah. Kena orang nanya ini lalu ni dah. Siapa yang lalu ni ada kaya jenah senar. Nanya ini, kong si tak dah dah lah. Nanya ini ngapai ni apa ya? Apa ini bungkul ni orang? Nanya ini kong si tak dia dah lah. Boleh. Tapi dua ni mah lusa ni dah lah. Di kerana biar ini. Nanya ini, lupa apa lagi ya? Nanya ini, jumpa ada siapa ini bu business ni. Di kerana biar, di kerana gua business ni. Di kerana biar. Oh, tuh tuai ini lagi, aja mau doru dia biar lah. Nino dia dong, saya tu cuma ini lo dong ah. Pasal ni, bayar pasal ni dong naro. Nino ikhya pasal ni dong nala. Tama mu lukan dong ah. Ku NUGP lukan apa pun ini. Di kali ini tu, lene webu tu nino lukan nama gula. Jala di kali ini topan bu tu gol lukan nama gula. Ikhya ni dong naso bi. Dosu cuma ini lo bu tu so bi. Nino beru ah lukan ebu tu le. Dekai na, ala ni aku tahu ni lebia, aku boleh ni lawu ni lebia. Nengar kau mah boleh ni lawu deh sura kau. Doru si biasa lawu be, kau na aku lawu deh sura si, kau na tu aku ngaya de, pasal ni cung cung apa ya de, bi ni ni lawa de, ini ni tua de, jala dah le oyong me. Tua dah le lawu ni lebia. Dekai na ni, dekai na di Brazil ya. Aku mah temen aku masa ni, si dia tua le lebia. Cina, betul apa benda Cina tu ada tak sih? Ada alat tembak. Tapi masalah benda yang sih biasa alat tembak. Biro benda kiri dia, awak mahu berkomen sura, oh na berkomen, tiga ini naik, kira naik baik kedua ini. Anu dia bahama tawapan mula mesti. Biro mana? Adik saya mah benda kiri dia, tapi buat wen cakap dua lagi, belum biar kah mah? Ah, ia dah ni de. Ho mala senang saja tu ya mah, nama lihat ku bawa, lebih buli dah melayu. Naik PDF, tu apa berkomen sura, apa yang kah ya ini? Jasong solusi, terus apa lalu solusi? Dah iya dah le. Oh, minum buah deh li, minum buah. Adi malah view macam ni lah. Padahal lada ni dua solo. Biar le macam kau mau biar no. Ko ko temen ko sabi lo. Anu cio. Biar anu cio cuman kah ni lah, biar. Jadi anu cio no. Jadi ko anu cio, anu cio kainfah, kainfah cuman lede pilih dia. Jadi anu cio no. Tapi kan, awamnya tuan yang level, terus beli ke lah sih deh. PDA kan, PDA tidak mah. Jadi NUGA, NU tidak mah, lu beli ni lah sih deh. Tapi kan, kau ni hari kanzar rumah solusi, no terus jang. Eh, makau ni hari kanzar rumah solusi. Dah ngaruh lu dah boleh lu. Tapi kau ni ya, tahun macamu, NUGA mah tahun itu tahun macam lu di kau mah masih u, masih u. Tapi ku pilih ni lah, jangan pemudi. Dah ngaruh kain dah boleh u, terus ada lu beli mah. So itu tuan miji lay. Aku lupa itu dia tanya ni, ngaruh kain apa? Ulu biar mah, ulu biar mah.
Tak kena ambil, jangan memulih je dah. Ngaruh kain apa pun, dah dulu sana ni dulu lupa. Kau nak beli apa mana? Dulu ada lo. Di China mah, tak beli macam ni. Kau mahu jual apa nanti deh? Adi NUG tu baru bawa, nak ngaji kau sama macam ni. Kipya ini le, dulu kau siapa ni ayah la? Kipau ini le, dulu beli ni. Kau mah kipya ni siapa jual beli apa mana? Kipya ni bawa, cuci dia habis dulu je lah. Kau nak ngaji apa pun, cuci dia ngaji apa pun tu beli. Kau mahu adi, labi kau siapa ni tu? Macam apa ni ayah? Adi teh mama le, ye bos itu tak kipya lu sih ni le, ayo lu mewu juga beli, tapi ngan jauh cacing jauh dah, no, ah kipya lu sih ni, kemarau mewu lu sih ama kipya lu sih, oh, kemarau kau nak ni kau nak ngan jauh gomi, nama lain ni berdaklih dek kau nak, hujan ni berapa tua bumi sih, ngan jauh tua bumi luai bu, eh, ayo ber kip kau lu sih ni, di luar ika, anjir ni mana ayam eh, bini lu tori mana ayam eh, no, kemarau di ay PDF ni di, kemarau ay senapi apa ini tu di, lalu nyong tau napa ini tu di kau nak ni. Kipya lu sih ni, kemarau tu aneh kan, kip kau ni aneh kan, nampak ia demam buah ni semua. Ngah, cengang ni, lu faham tu lah. Si buli kau ni ia demam ni pinam ni ada. Ah, si buli kau ni, ni ngah yang ni kau ni ada si, tadi yang ni ngah yang ni kau ni ada ia demam ni. Ia demam ni. Ia demam ni. Bahdi ni apa macam tu? Bah, amati tu lah. Jono dia sekarang ni pula. Ati mungkin jang. Kau nak apa? Ati mungkin jang apa sah? Dikira ni tu ada luar aneh tu. Anezu, dikira ni jauh ini. Ini sini, ini klinik ni, ni ada dikira ni jauh ini. Kau jangan sebut terus buat ni dia. Hong Kong Tongcha kan ni, ni ada. Tongcha kan lah, kaca. Kau cakap ni terus ada di Hong Kong terus ada cai dong me. Ngasih buka sahaja, ia way mana Hong Kong sih dia. Kau cakap ni, ia way mana me ngasih buka Hong Kong sih dia. Jauh, oh lah. Ia way mana terus Hong Kong sih. Jangan ni amat terlalu sih ni. Si way mana terus mampau, dulu ye mana belu dua terus mampu. Macam ini ngasih buka sahaja Hong Kong ni, belum terus mampau ni. Aduh, ni pun sekarang jauh ni terus Hong Kong lah, sih ni dia. PDS 不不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 
ยาวไว้มากูสิยาวไว้มากูสิเดี๋ยวเราถ่ายเนาะเดี๋ยวเราถ่ายน้าทองเงี้ยล่ะตัวอวาระเลยเนาะเอาเด้ออ่ะยาวไว้ยาวเลยสิเดี๋ยวเราอ่าอ่าชิบูตัวเราเปลี่ยวเราบ่เดี๋ยวเราน้าทองเงี้ยล่ะยาวไว้มากูสิเดี๋ยวไม่โน่นนี่ปูจ่ายบลูพีดามะสุดเลยสิลงว่าต้นไม้กุยบีอ่ะเลยต้นไม้ดีไหมตัวเด็กพี่นี่อาจารย์บุอะไรเอาไปดูยาเจ้าเลยสิเราไม่โน่นไอ้กองทองจีเนี่ยงี้ยาวเลยตัวเด็กเลยยังเจ้าได้อาจารย์เจ้าเลย
ားသနာတွေ့ဆိုလေမင်းတို့တေဘောတေဘက်ခေါ်နေတာကြောက်သေးတော့ငါတယောက်တည်းမစီဘူးမင်းတို့ပါလိုက်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလုပ်နေတာဟုတ်တယ်တကယ်တမ်းပြောရင်တော့ဗျာဒါတွေကကိုယ့်ကိုတကယ်တမ်းပြောရင်တော့ကိုယ့်တေတွင်းထဲကိုဆွဲခေါ်နေတဲ့ကိစ္စတွေဒါကြောင့်မလို့ PDF ကလေးတွေကျွန်တော်တို့ကပြောချင်ပါတယ်ခင်ဗျားတို့အမြင်မှန်ရကြပါတော့ခင်ဗျားတို့ရဲ့အမေဒေါ်စုကြည်တော့မဟုတ်ဘူးခင်ဗျားတို့ရဲ့အမေဒေါ်တို့ကတော့ပြောနေပြီအဲ့ဒါအမှန်ကန်မှာအားကြောင့်လင်းတိတ်ချကြပါအလေးဝင်ကြပါလင်းတိတ်ချကြပါအလေးဝင်ကြပါတော့ကိုလူမျိုးချင်းချင်းကိုချစ်ချစ်ငင်ငင်ကြီးချစ်ချစ်ငင်ငင်နေကြပါတော့လူတယောက်ကိုတတ်တာအဖြစ်မဟုတ်ပါဘူးမဟုတ်ဘူးဖြစ်မဟုတ်ဘူးလူကိုတတ်တာအဖြစ်မဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူးတကယ်တမ်းပြောနိုင်ငံကိုဖြစ်စည်းတာအဖြစ်မဟုတ်ဘူးကျောင်းလေးကိုဖြစ်စည်းတာဖြစ်မဟုတ်ဘူးဖြစ်မဟုတ်ဘူးတကယ်တမ်းဗန်တမားတိတ်တာလည်းဖြစ်မဟုတ်ဘူးနိုင်ငံရေးခင်ဗျားတို့ကိုကကိုဒူးကိုကျွေးကိုကကြလာအမေမွေးလိုက်တဲ့လက်နှစ်ဖက်ခြေထောက်နှစ်ဖက်ခေါင်းတလုံးပါပါလေးနေကိုလုံမစားနိုင်ဘူးဆိုလို့ကြီးခမရတို့လောက်စောက်သုံးကြတဲ့လူမရှိတော့ဘူးခမရတို့လောက်စောက်သုံးမကြတဲ့လူကဘာမှမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါမလို့တတိလေးချားကြပါကျွန်တော်တို့ကအခုကျွန်တော်တို့ပြောမယ်ဆိုရှင်လေကျွန်တော်မျက်စိရှိမှဘဝပြတ်သွားတဲ့သူတွေအများကြီးကြုံတယ်အများကြီးတွေ့ဘူးတယ်နော်ဘဝကိုအဆုံးသတ်သွားတဲ့သူတွေအများကြီးတွေ့ဘူးတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်ရမှာအရင်ကဆိုရင်တော့ကြောက်မလို့လေကျွန်တော်အနေနဲ့ကောင်းဆိုးလေအခုအားလုံးကိုကြံကြံပေးနေတယ်စိတ်ကိုလျှော့နိုင်ငံရေးကိုနိုင်ငံရေးနည်းနဲ့တွားရအောင်နော်မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကပြဿနာပေါ့ပြဿနာဆင်ပြီးတော့လေအကြမ်းဖက်မှုကိုပဲဆက်လက်ဖြစ်ပွားစေမယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုစကြအောင်နော်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လည်းအခုကောင်းဆိုးနဲ့ကျွန်တော်စိတ်အုပ်ချုပ်ရေးကိုကျွန်တော်လက်ခံနေရမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကစိတ်အုပ်ချုပ်ရေးကိုငြိမ်းချမ်းစွာအသွင်ကူးပြောင်းရေးကိုလိုလားတာနော်ဒါပေမဲ့ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်တို့လှုပ်တဲ့ပုံစံကငင်းငန်းသာအသွင်ပြေးမှာသူတို့ဝင်သွားခဲ့ရနောက်မှာဓားတစ်ချောင်းကင်ပြီးတော့ဝင်သွားတာပြောက်ဦးတယောက်အပြက်ရှင်းဖို့အဲ့ပုံစံမျိုးတွေကြတော့စစ်တပ်နဲ့လည်းယင်ကြားမစင်နိုင်တိုင်းရင်းသားနဲ့လည်းယင်ကြားမစင်နိုင်ခေါင်းဆောင်ခေါင်းတယောက်တင်ပေးလိုက်ခါမှာသူ့ရဲ့အတုံးမချမှုတွေအကုန်လုံးကြောင်းနိုင်ငံကအခုလိုကမောက်ကမဖြစ်ကုန်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေအကုန်လုံးကလည်းအခုကမောက်ဆိုးလဲစေုပ်ချုပ်ရေးကိုလိုချင်တာမဟုတ်ဘူးဒီမိုကရေစီကိုပဲပေးမှာသူလည်းလိုချင်တာအဲ့တော့
Siu chou ye tu a tu nao sou tua ao. Pi tu ba ga le. Nying chan ne pi tu pi po le ye chi de bia. Sita ga yong chi la ao. Alu biu de ye chi de le no. Dong san su chi le te ma. Dong san su chi a ra. Chano ru mi su a. Mi su a. Nying chan yi wo u song mi tuan ni la. Nying chan yi wo po song ni la. Jala ne pe. Oh, bila biu am le. Pi le yi wo. Yin ya si yi wo. U te pi tuan ni de lu. Kamiaru pi tu o ra. Alu jin te ta ra. เจนเจ้าด่าล่ะตัวโตเลยไปตู้เล็ดด้วยตะเกลุกขึ้นราดิโอจิไหลผู่เมนได้เปล่าได้สกาเรียซะตรุเล็ดดอแมดดิสุผู้เสียตอรุจันแน่กองนี่เปล่าได้สกาเรียซะจิไหลอกงลงอกงลงตะเกลแน่เปล่าเยอะเนี่ยเจ้าญาญานาซ้นญาญาโหญาญานาซ้นล่ะโหล่ะบ่รู้บ่รู้อ่าเล็ดดอแมเล็ดดอแมเออโหญาญาล่ะตู้เล็ดดอเนี่ยมาติงแก่ได้อสูรีโอจิไหลอกงลงอ่ะตะเกลแน่เปล่าเยอะญาญาสิอยู่ตั้วนี่ล่ะ ดาวหมดเลยยินแช่งกล้วยกว่ากล้วยละแลหมดตั้วนี่ล่ะล่ะตัวล่ะก็ไม่ยินนี่ล่ะเว้ยอะแล้วขาวซีลีนี่ป่ะได้ไม่ยุ่งนี่ดองซั้นสุจีนี่อันเนรีอ่ะขาวซีไปด่าตึกละเลยขาวซีไปด่าตึกละเลยอะแล้วจังบ่รู้อะกูหน่วยยูดอลันยีลียูดอลันยีมาเลยขาวซีลีนี่ไปเลยตึกละดาขาวซีลีนี่จิเลยไม่ได้ละอะเค้าเนี่ยนภูซีลีนี่ก็ไม่จีนี่เล็ดด้วยเลุยะกูจีเล็ดด้วยเลุยะก็รอดา อันนี้ดองแท้สุจีนี่อันนี้ปาร์ตี้ลงทางไปได้เลุยะก็เลยนภูซีโหตั้วจีเนาะลั่นๆเลยเว้ยลั่นๆเลยเว้ยอะคือเลยูดอลันยีหน่วยอูดอลันยีลงนี่ในกองนี้ก็เลยจิไล่โอ้อะล่ะกองนภูซีลีนี่ก็ลั่นๆเลยนี่เว้ยอะนี่โอเคอ่ะซะๆอะนี่ไอเดียเนี่ยเบยอ่ะไปด่าโหอะล่ะตะแกนั้นเปียว CIE รู้ไหมอามายซิสตินนั่นแหละอามายซิสตินนั่นแหละอามายซิสตินนี่ว่าก็ว่าอามายซิสล่ะว่าไอ้บอกตัวก็ผมก็ไม่ได้ไอเดียไปเลยจนถึงนั่นเนาะมาเลยเลยจนเราพยายามมาดูจนเราเฉลี่ยยาสุดเลยสิมันนี่ก็ซีเรียมาว่าจีดาวน์นับพักกูไก่บีดอไม่เชื่อสูนี่เด้เฮ้ยเฮ้ยเด้กองลงมาเลยไล่สูเลยเฮ้ยเด้เปล่าบีเบลล์ลำยาลูกตัวละลูกตัวฮ่าไอ้มาจนเราอ่านออกมาละ กองสองจีกูอะตุ้ยไล่ดาวมีนูเปียวรอเมฆุเลยว่าจีดาวน์เนี่ยกองสองจีกูอะตุ้ยไล่ดาวเฮ้ยเด้อไม่กองสองจีกูอะตุ้ยไล่ดาวมีนูเปียวรอเมฆุเลยว่าจีดาวน์เนี่ยกองสองจีกูอะตุ้ยไล่ดาวเฮ้ยเด้อไม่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 กองสองจี
ောင်းနေနော်ဟုတ်လားဝါကြီးတော်နဲ့ချောင်းနေဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီလာခဲ့တယ်โอเคอาจารย์ๆไปซ้อในปกโกจ้ะนอกไล่ได้อกงลงก็เสียหาแท้ตะเป็ดละซ้องแทบเปียอลูฤคันต๊องหน่อล่ะเว้ยตะคงลงไอ้เจ้าต๊องนี้อยู่ตีนไปว่ะล่ะดิอดิก็ต๊องนี้เนี่ยบ่เปียตะร้องซ้านี่แหละเบยอ่ะตะร้องซ้านี่ว่ะเปียไปแล้วไปแล้วเนี่ยมาเจออาจารย์เราก้วยเล่นมั้ยเนาะก้วยเล่นมั้ยก้วยเล่นมั้ยကရနောတင်လာက CIA ကျွန်တော်တင်လာကအဲ့ဒီအစိမ့်နဲ့အင်းကြီးအစိမ့်နဲ့ပုတ်ကိုဒီထဲမှာနောက်ကွယ်ကနေကြိုးကင်ပြီးတော့ပညာတွေပေးသွားတယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဗျာတကယ်အဲ့လားလေဒီနေ့ကွယ်လဲမျိုးတွေဒီကပေါက်တိုက်ရရပါဗျာဒီနေ့ကတော့ဘာလဲလို့မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ကဒါကျွန်တော်ရှင်မှာတကယ်ချင်းလာလေလို့မဟုတ်ကျွန်တော်လည်းပဲဒါကျွန်တော်တို့ကဟိုးရင်တွေကလည်းမျိုးတွေကိုနှုတ်ဆက်ရတာပါတကယ်ပြောကျွန်တော်ဟိုးရင်တွေကလည်းကောင်းအောင်ဆိုးလို့ကျွန်တော်တို့ဆိုတာဒါဆန္ဒပြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လာကြတာပဲနော်โอ้บรูคอมแล้วสรเอาเราคนไหนล่ะถ้ากูคนไหนก้าวก้าวลงลาแล้วว่ะเราก็ไม่จ้วงกันมาอูดิแกดันပြောอยู่ดีมาช้าโคตรเต็ดไปหมดเนาะเราไว้ไปแล้วลุกขึ้นจ้ะแต่เราหลูจินน่ะနိုင်ငံยุอภิเผ่อภิอภิหลูจินน่ะตัวจอมหมดโหเราก็ปยัตนาโกปยัตนาโกสัมมิตเสียเจมูอารมณ์ยะดีอ่ะเนี่ยเราနိုင်ငံตะคู่นี่เนี่ยดีปยัตนาก็เค้ารู้ပြောตัวรู้หอบบาได้อณีปยัตนาหมอบูอสิงปยัตนาหมอบูอณีနိုင်หมดเยมจูอสิงနိုင်หมดเยมจูဒီကာကြုတ်ကြီးလက်နိုင်မှုအရေးမကြီးတကယ်ပြည်သူတရားလုံးနိုင်မှုအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့နိုင်ငံတစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိနေရာကနေပြီးတော့ဒီနေရာကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အရှိကိုဘယ်လိုဆက်ကြမလဲအဲ့ဒါကိုဝိုင်းစဉ်းစားဖို့အချိန်ရောက်ပြီညီငယ်ညီမငယ်တွေ PDF လေးတွေပြီးတော့ NUG ကိုလည်းပြောကြည့်နေခင်ဗျားတို့လည်းမိုက်တွင်းအရမ်းမနဲ့နဲ့ခင်ဗျားတို့မဟာဗုဒ္ဓမဇ္ဇကကနဲ့ကျွန်တော်ဒီဇက်ထုပ်ကိုကျွန်တော်သိတယ်နော်ခင်ဗျားတို့ဆက်တန်ဆင်မစမကနဲ့ကျွန်တော်ကဒီဇက်ထုပ်ပေါ်မှာဆုံးမှသိတယ်ခင်ဗျားတို့ဇကားဟောင်းပြန်ရိုက်နေအဲ့တော့ခင်ဗျားတို့လည်းအော်အရင်လည်းမိုက်တွင်းနဲ့မနေနဲ့ဒီစကားကပြီးကိုနာမည်ကြီးရေးကိုနေရာရရေးကိုခုံမပြန်ရောက်ရေးအတွက်ပြည်သူတွေ PDF တွေလည်းအသုံးမချမနေနဲ့နော်
นั่งเงี้ยอยู่นั่งเงี้ยอินเนี่ยตัวบุตรจันโอรุไว้เมื่อชูซาจ้าบาลูกจันโอรุพี่อินเนี่ยแค่ไหนจันโอรุลายเย็บกูว่ากูต้องไปแบบพี่อมเลยจันโอรุเดี๋ยวมาเวลาจันโอรุเล็ดทูเดย์แบบพี่อมเนี่ยไม่ใช่บ่าวจันโอรุที่มายาวได้ยาลีเดจันโอรุที่มาลายเนี่ยเอเดลายเนี่ยนกเซเนี่ยไม่มิวเดียวโอ้โหนกเซดาวน์อันยูจีจังว่าเขามีอะไรตีบิดาจันโอรุทูพี่อมเลยดาวเควกเข้าซาเลยเพื่อคุ้มากเควกเข้าซาละมึงโหรุว่าเลยเบ้เดี๋ยวเราเ
ni sah lagi lah. Turu ada sih lah lah. Jadi cing di di dongsa suci ye, wengwe ko. Tada sih wengno ada sih ni deh sora. Di tu luru sih ayar lungwe deh ni deh lobe sah lagi lah we. Aku lewe dah aku. Adi pasal ni pemain yang baru. Jono aku cing di. Berdua sih sih berdua sih. Sih nama berdua macam tu lah. Biar syarat dah ga ngarang. Tiada jauh lupa kalau ada tu, no, ada ni ada si dia. Aisyah ini macam mana? Jangan hai jauh belum. Aisyah mana? Anak si Jubia yang ada pesan, mungkin kalau gue jadi ali, na apa yang ada pesan dia, ni hai yang. Tapi na apa kalau yang ada pesan ni, tu macam macam lepas yang, aku abai sego belu sauker de, pelang aku belu pauker de, ni apa benda main aku, aku lelak apa benda main juga, terus piaga de. Ya kalian pernah main terus apa pun yang ada terus juga de, se pernah se apa sauker de terus, terus yang ada pesan, pernah yang apa pesan dia, no. Terus sih dia pesan, terus kan, terus di sesuatu yang ni biar apa, nam, terus anak yang biar di netang tersebut, nam, aisyah itu, terus belau belau di, oh, loket, loket dari sahker dari, cewu yeke dari, alam, terus acah lah ni deja biar nam, ansi jiu biar aisyah mami de, kamyaru, tercehin tu jaga dia pesan ni, kamyaru nainga malah, jiu sih ni terus, kamyaru sah pulak, padu, ma, pa, ma, sah, biar biar aku apa ni kali biar, jauh ni biar lay, seyo ni biar lay, anu jile. Tu aci yang ni masih lekah jauh. Nau sen ni ni nasi jaya. Jadi opia mimi. Minum aku alu kanal pesan ni sih dek. KP pesan ni. Eh, mau bawa anu GP ni sih dek. Oh dek. Pengyang lo yang pesan ni sih dek. Aku pesan ni. Minum abdi mami minum. Be mau nolan ni masa okay. Oh dek. Nau lama sen ni jadi. Wei lo jadi ngane. Jadi sen ni. Jangan ni lama. Kamu ada anu GP mimi jila. Mimi jila. Jadi orang mimi mama. Jadi orang ek. Jadi orang perida di mimi mama. Kena PDF di. Eh, dia jalan ni pay ni, meja mah. Meja lo, eh, lu kan yang apa sahni? Beliau tu ada leh, beliau tu ada leh. Di tu dah, jalan. Eh, okay, ni jenis kah kalau mah, cini ya, si si mabian ni mulu, yang ini ya, si si mabian ni mulu, kemarau apa jual leh? Dua dah leh, lama sen ni sengan ni malu, si mabian ni ya, si mabian ni ya, kemarau belu si mabian malu, si si, eh, jenis jalan meja, meja, meja kemarau, si mabian lo tu meja kah? Ah, yang kalau biasa tau lah dah ye, projek ye, nampak liyengga ye, biro alang sura ye, tapi ye jauh dari. Aku saya belum pernah dah lama ye, beli video belum dua ye, beli yang aku belum dua ye, liyengga belum, hotelga belum, tato sega belum. Jadi aku nak beli lote ye jauh lukoh ini dah kan belum. Eh, dari ni macam biasa orang ye, dekat ni. Aduh, jengah jauh, aduh, betul betul. Pasal ni aku ya, nampi ayam aku ada tanah ciri ya, nampi US kalau pilih, nampi cenderung cenderung tu ye, nampi. Ini pesan yang konon kan? Kemarin cerita lu sih, air lu juga sih dia lah, malu je. Tidu dek, cuma lu bukan mesti lor. Doa dek sekarang apa? Nezon no, cawan ni sahpi lah, mew. Hala, air lu ke? Tiri ya mal, kain tu kain ni apa yang naik ya? Mew tu kerap, naik lebih naik malu. Cuma lu mew lain eh, tidu pengbiu, pahu biu lalu jawab tu. Nasa kau lah cuma mew mah. เอาเด็กเจ้าหน้าที่ก็รู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่ยาเย็นดูนี่ไม่สวยอ่ะประตูว่าเย็นดูเสร็จเลยเย็นดูประตูว่าไม่สวยเสร็จเลยแกเย็นดูเสร็จก็อันนี้จริงอ่ะขมิ้นรู้เลยเย็นดูเสร็จขมิ้นรู้เลยเย็นดูเสร็จแกนั่นเปล่าอันนี้จริงอ่ะมาแกขมิ้นรู้เลยเย็นดูเสร็จกูในงานด้วยกูบ้ามาแกนั่นเปล่าลูกพี่แม่เพื่อนซีโม่กูแกนั่นเปล่านาซากะขมิ้นรู้ว่าเย็นดูรู้เปล่าดีเลยสิไม่รู้แกนั่นก็ไม่สวยเสร็จ กูจูบอยู่เป็นมานาซากาด่าเสียเว็บไปยาเลยโนบิโลด่ามูดีแกเสียเว็บไปยาเลยฮะเสียทุบเสียเว็บไปยาไปดูเลยแต่นาซากาไปเลยนาซากาไปด่ากูลามะเซนี่มากูน่ายาเลกูเชนจิโลจันโนบิโอบีบีแอนยูจีเอแทนี่กูเบียร์ตัวเดลเลยลูกขมิ้นรู้เสบบ้าปีลามะเซนี่มาดีนั่นเนี่ยด่ากาลามานาซากาบารีโลเกตเลยสระลูกขมิ้นรู้จีไลกูนาซากากูเลี้ยงมินิเป็ดเดลูราชานี่กูตัวดูนี่เจเดลูกท้าบีบีจะลาซีบอยนี่เป็ดเดลู ตัวดูนี่จะเล่นแบบทุ่งทารารีขมิ้นรู้จีไรอะไรถึงแกพิลามาลามาพิลาอุลาขมิ้นรู้จีไรพิลาอะไรก็มาถึงแกพิลาอะไรสูรุษีกูเลี้ยงสิมีเร่จะลาเลี้ยงสิมีเลี้ยงสิมีกิจสารีเจ้าหนูในงานมาสร้างกิจสารีเจ้านายเจ้านายนี่เป็นเด็กกิจสารีถ้าเรื่องกูราชานี่กูเล่นแบบกรีทุ่งทารีบีโลกชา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 โล
ตาคุณตัวเมื่อตัวมาพิจารณาเลยลามะเซนเนตากาลามา ที่นั่นเนี่ยดากาลามาอันนี้อยู่ที่โลกเกเรโลกเยดินเนี่ยน่าจะกับโลกเกเรโลกเยดิโอขมิ้นเราเชื่อใจวะอันนี้อยู่ไม่ใช่วะเชื่อใจกับมาขมิ้นเราประตูว่าไม่สวยเลยประตูว่าเย็นดูเลยส่วนไอ้เชียงมาตัวยามิขมิ้นเราอันนี้อยู่คือจันทร์เรียบเปียบเลยขมิ้นเรายีดันซาลีตะลงนอร์ดขมิ้นเราดูแลจันทร์เราเหนื่อยมุ่งเจนเนาะยีดันซาลีแบบพี่ๆยูสินเลยแบบพี่ๆว่าเปล่าเนาะจันทร์เรียบขมิ้นเราอยากเลือดเลยเอาวะยีดันซาลีตะลงหมดอะไรเราพูด
ไม่ชอบมาผมไม่ยอมไปสั่งเงินสั่งเงินตัวสีอะไรมูมีหรอมีวะเขาไม่ชอบเลยเลยสมาชิกนี่อ้วนดูดูชิ่งนี่อ้วนดูดูมาเตี้ยวมาเตี้ยวชิ่งแต่ชิ่งแต่ตาลูกตาละชิ่งนี่อ้วนดูกูเชื่อกูเชื่อเลยแต่ไม่ชอบมาชิ่งนี่หรอกไม่ชอบมาชิ่งนี่หรอกดีลูเรียดทำอยู่แต่ดันสีเดียร์นี่ละตัวเราเดี๋ยวเราโดนอะไรยี่แต่ดันสีเลยตัวเราเล่าซาลูกกองเลยเว้ย ดาริโอโร่ก็มีอารมณ์จันโอโร่ตามแมนปีดูเรียมีบุกกองลาวบ้างจันโอโร่ต่อสู้ต่อได้จันโอโร่ย้อนสู้ย้อนได้ยังไงไอ้กอลโลจันโอโร่ย้อนได้แบบเทพย้อนเลยมั้งบ้างจันโอโร่อาจจะวันนี้มาเป็นยาววันนี้ดิฉันมาแล้วมีไม่ยาวบุกกองมีลูกจันโอโร่เรามีเนี่ยจ้าเนี่ยจ้าเอาลูกจันโอโร่มาเลยจ้าจุดสุดยอดเลย